Kha vhudavhidzani ano vha Eh, vhudze kha zwa zwileludzi. media. Nda nduna hu na DJ Kapi Pro Studio Editor kana GB Razomani GBM yo hulesa. Zwi amba uri vha setsha hezwo vha khou ḓo wana vho Vha khou Razomani. ḓo wana vho Razomani kana vha wana manager. Zwino na havhanoni vha vho fara dzi khamera navho ndi vhashumisani? Havhanoni ndi vhone manager wanga, ndi vhone management muhulwane, ndi vhone vhe nda khou vha vhidza hafhanoni kha dzi Ngori na tshifhinga tsho fhelaho ri tshi fara nyambedzano ro ḓi ita no vha amba ra vha livhuwesa ngori vha khou shuma zwihulwane. Ndaa. Kha heyi nḓowetsho tshumo ya muzika. Na hafhanoni khamusi vha khou tama uri vha pfale muyani. Ho itani? Nṋe ndi hone tshoṱhe. Hai na nṋe ri hone. Ndi nnyi hafha? Hounoni ndi Chizney. Ho ndi Chizney. Yeah. Ho vho ro ḓa na tshigwada. I tshigwada tshi pfi GBM tsho fhela. GBM ndi hafho ine ra rikhoda hone so. Oh ndi hafho hune vha rikhoda hone. Ya ri ḓi vhidza GBM so Eh. hounoni na kuri Chizney ndi wa khotsimunene ndi u under GBM naye u khou shuma hanefhaḽa GBM so. Hu si kale na iya. Ndo vhona hafha na Vho Ṋethwadzi vha tshi khou ḓi ḓiṱongisa na vho Inda. na vhathu vhanzhi nga maanḓa Ya. na vho King Kwazo. Na vho King Kwazo ndi vhathu vhene like ra dzulela tshifhinga tshinzhi ri shuma roṱhe zwavhuḓi vhuḓi. Hu na ḓi nga hafha ḽi no vhidza upfhi Muya Mukhethwa ndi khou ḓo uri ndi vha onese ngalo ri tshi vho ṋenga hafha vha ḓo ḓi ri vhudza vho zwiṱuku ngalo nda khou ri khamusi vha thetshelesi hafha vha vhuse vho mbudziso nthihi fhedzi ri mbo ḓi vha ri tshi khunyeledza. Iḽi Vho Muya Mukhethwa ndi dzina ḽa album? Dzina ḽa album Muya Mukhethwa ya so ndi track ye ra ri tshi khou ri tshi khou thoma u u recorder fhaḽa GBM yo vha track ya vhuvhili uri ri record so mara zwo zwithu zwe zwa ita uri ri vhe ro pfha message une wa vha hone hafhaḽa ngori yo dzulelwa fhasi ya thoma ya dzudzanyiwa zwavhuḓi musi i sathu bva so vha nga to i sedzulusa zwavhuḓi is like gospel reggae Heyo track yo Oh, ndi ḓi gospel reggae. yo ḓi nominatiwa no nominatiwa kha best gospel. Ya zwa zwino ri khou amba. Zwa zwino ri khou amba ndi khou ya hone hafha no. Ho vha tshi bva vha vha khou ya hone. Ya ri khou ya Zwi amba uri vha na fulufhelo uri vha ḓo ḓi vhuya vhona tshiphuga. Ndi na fulufhelo ḽa uri ndi GBM hai ndi ṅwaha wayo. Nṋe ri khou vha tamela vho zwivhe fhedzi nga ṅwambo wa tshifhinga na uri ri dovhe vha thetshelesi hafha iyi mbekanyamushumo ya Sports Preview i khou ḓo takutshedza hu si kale. Nṋe ri khou tama na uri tshifhinga tshi ḓa vha vhuye ri vhe na tshifhinga tshinzhi ri tou amba ri vha ḓivhe khwine ri ḓivhe hu na nḓowetshumo uri zwi khou tou tshimbila vho nga nḓila ḓe kha nḓowetshumo ya muzika. Ri khou vhonesa nga ḓi nga hafha Muya Mukhethwa nda khou ri khamusi vha ḓo ḓi rulela vho kwa kapela fhedzi nga ṅwambo wa tshifhinga vho Razomani a ri nga ḓo tou kona. Ri khou livhuwa nga maanḓa ḽi vhe ḓuvha ḽavhuḓi. Khezwo muthetshelesi wanga Muya.